Wel, I gyflwyno'n hunan, fi yw Robin Thomas, swyddog celfyddydau gweledol yr Eisteddfod Genedlaethol. Ac yn rinwedd y swydd, dwi wedi bod mewn sefyllfa i bori drwy'r archifau. Nawr, efallai bod hanes yr adran gelfyddydau gweledol wedi bod bach o gyfrinach. Ond o'r dechrau, mae Ceredigion wedi dylanwadu ar ddatblygiad y Lle Celf. A dwi'n licio atgoffa pobl bod yr arddangosfeydd Celf a Chrefft ar ba bynnag ffyrdd yn hŷn na'r regalia ar orsedd. A dyma nhw yng Nghaernarfon yn 1881, cyn y makeover mwy diweddar. Beth bynnag, os taw Eisteddfod Genedlaethol Aberdâr 1861 oedd y brifwyl gyntaf un, yn yr ystyr cyfoes yn yw, ymhen 4 blynedd, dyma ychwanegu adran arall at y digwyddiad. Yn Eisteddfod Genedlaethol Aberystwyth, 1865, cyflwynwyd yr arddangosfa gyntaf, sef arddangosfa o gelfyddyd, diwydrwydd a chynhyrchion Cymru yn neuadd ddirwest y dre. Creadur gwahanol iawn i'r hyn a gewch chi yn y Lle Celf yn y Genedlaethol erbyn heddi. A dyma'r poster yn hysbysebu'r digwyddiad. Yr amcan yn ôl y Cymro ar y pryd oedd meithrin galluoedd Cymru mewn ystyr foesol, naturiol a diwydrwydd. A roedd yr arddangosfa yn ffurf ar yr hyn ni'n galw'n amgueddfa rhyfeddodau, Cabinet neu Museum of Curiosities. Cafwyd casgliad o beintiadau olew a dyfrlyw, penddelwau gan gerflunwyr o Gymru, portreadau ffotograffig o enwogion Cymru, a modelau o longau ac eglwysi ac yn briodol, roedd model o adeilad addas i gynnal Eisteddfod ynddo. Adeilad y gellid ei godi a'i dynnu i lawr yn rwydd. Wedyn, roedd yna gasgliad o wrthrychau llethfaen. Llechfaen o Aberllefenni, gwahanol ddillad merched o weithdy John Jones Dolgellau, dillad gwlanen o ffatri Price Jones y Drenewydd a detholiad o waith lleder gan Joseph James y Drenewydd. Casgliad o fwynau o weithfeydd Bryn Llwyd, Llywernog a Chwm Sebon a llefydd y tu hwnt fel Dylifau a Dolgellau. Brics, llechi, to, cerrig adeiladu, marmor. A rhyfeddodau eraill, fel hen gleddyf Colonel William Salisbury, neu i roi ei lysenw o Sanau Gleision, neu Blue Stockings. Fe oedd yn gyfrifol am amddiffyn Castell Dimbych rhag fyddin seneddwyr yn 1646. A hefyd, baner Ffrengig o frwydr Waterloo 1815. Wir, amgueddfa llawn rhyfeddodau. Wel, sefydlodd arddangosfa Aberystwyth 1865 batrwm a ddylunwyd gan y rhan fwyaf o eisteddfodau wedyn tan y rhyfel byd cyntaf. Hynny yw, celfyddyd gain, cynnyrchiadau crefft a diwydiant, rhyw ffurf ar amgueddfa, a maes o law elfen gystadleuol ochr yn ochr ag eitemau a gwaith celf wedi benthyg o gasgliadau preifat. A mae'n werth nodi, doedd dim llawer o amgueddfeydd cyhoeddus yn bod yn ystod yr oes yna. Roedd y datblygiad yn cael ei dystyried yn un cadarnhaol yn unol â deheadau addysgol neu addysgiadol oes Victoria. Ond bach o hodgepodge oedd y canlyniad. A dyma'r artistiaid proffesiynol yn diflasu ac yn ymwrthod ar adran. Cafwyd ymdrechion i godi statws a safon bob hyn a hyn, ond byr hoedlog i dylanwad. Dros hanner canrif yn ddiweddarach, ganol y rhyfel mawr, dyma'r Eisteddfod yn dod yn ôl i Sir Aberteifi ac i Aberystwyth yn 1916. Ond o'r dystiolaeth, hyd y gwela i, ac y bosib oherwydd y rhyfel, roedd yr elfen gelf a chrefft bach yn denau. Ymlith y cystadlaethau y flwyddyn honno, a Saesneg oedd iaith yr adrannau celf a chrefft a cherddoriaeth dros y ganrif yn ôl, dyma'r trewnwyr yn galw am Best Drawing Book, Drawing in Pastels, 2 oranges, 1 cut,
knife and plate. Sheet of drawings in pencil of bramble and foxglove. Best set of original sketches in watercolor, illustrating the growth of any plant from the seed to the flowering stage. Sheet of designs showing drawings of flowers and leaves of a wild rose. The best advertising poster of Aberystwyth, not necessarily a fyw. Ac I ddangos efallai bod y cystadlaethau yn gwneud ymdrech i adlewyrchu'r oes, a working model of aeroplane or waterplane, ond ni chafwyd neb yn cystadlu am y wobr o bint yn y gystadleuaeth honno. Dim byd dyrchafol iawn y flwyddyn honno yn Aberystwyth. Yr hyn sy'n nodweddiadol gyda'r adran dros y blynyddoedd yw ein bod ni'n gweld cynnydd bob hyn a hyn drwy ymdrechion unigolion. Dyma rai o hoelion wyth yr Eisteddfod yn gorymdeithio i fedd yr artist Richard Wilson adeg Eisteddfod Genedlaethol y Wyddgrug 1924, Ceredigion y celfyddyd gain. Yr artist o Landeilo Ceri Morris, y cerflunydd Gosgwm John a'r churadur celf cyntaf Amgueddfa Genedlaethol Isaac Williams sy'n arwen. Ac ymhen hir a hwyr, dyma Iorwerth Pete, churadur cyntaf Amgueddfa Werin Cymru yn Sampagan yn gweld ei gyfle. Dyma fe'n agor arddangosfa celf a chrefft Eisteddfod Genedlaethol Aberpennar 1946, Mountain Ash. Nawr, 4 blynedd yn gynt yn ystod yr ail ryfel byd, yn Eisteddfod Lenyddol Aberteifi 1942, manteisiodd Pete ar y sefyllfa mwyn trefnu arddangosfa o wrthrychau yn perthyn i grefftau a diwydiannau Ceredigion. Oedd e'n credu'n gryf os oedd yna'r fath beth a chelfyddyd gynhenid Gymreig bod honno'n deillio o draddodiad crefftau Gwerin Cymru. Ac yn Aberpennar yn 1946, dan ei dylanwad, cafwyd pwyslais mawr ar y crefftau gwledig traddodiadol hefyd, ond dylanwad dros dro oedd hwn. Daeth tro ar fyd yn Eisteddfod Caerffili 1950. Penderfynodd y pwyllgor lleol ddileu y cystadlaethau celfyddyd gain yn gyfan gwbl, a dethol arddangosfa agored. Dangoswyd gwaith dros 30 o artistiaid, gan gynnwys rhai oedd yn gysylltiedig â'r trefniadau megis David Bell, Esther Granger, James Tarr, a'r beirniaid eu hunain, Cedric Morris, Carrie Richards a George Mayer Martin. A mae'n werth cadw'r enw yna mewn cof. Iddew o Hwngari oedd e, a ddath i wledydd Prydain mwyn dianc rhag y Natsiaid. Ond doedd Iorwerth Pete ddim yn hapus ar drefn newydd, ac fel llywydd yr adran gelf a chrefft yr Eisteddfod yn ganolog, dyma fe'n mynegu ei ymheuon ynglŷn â hynny wrth agor yr arddangosfa ac yn rhagau'r y catalog. Medda fe. Ceisiodd y pwyllgor eleni ddiwygio ac arloesi ym myd crefft a chelfyddyd, medda. Un o'r digwyddiadau mwyaf diddorol yw'r fenter o ddyleu gwobrwyon ac o hepgor cystadleuaeth yn yr adran celfyddyd gain. O dro i dro, bydd llawer o feirniadu ar yr Eisteddfod am gynnal cystadlaethau, yn arbennig ymysg beirniaid uchel ail. Bydd arbrawf Caerffili yn rhoddi cyfle da i ystyried a oes gwell dull i sicrhau'r safonau uchaf na'r hen ddull eisteddfodol o gystadlu. A dyma fe'n robuddio hefyd nad oedd yr adran celfyddyd a chrefft wedi llwyr ennill ei fflwy yn yr Eisteddfod, am hynny nad oedd y brifwyl ei hun wedi llwyddo i wneud cyfraniad cofiadwy a pharhaol i gelfyddyd yng Nghymru. Un rheswm am hyn, medde, yw ein bod ni'n dal i bwyso'n ormodol ar feirniad a dulliau meddwl estron i'n traddodiad, mae dyna'r glatio. Os gwir y dywediad mae o gorff o grefftau byw y tîf celfyddyd fyw, gwir hefyd y gosodiad mae credaf mae o waith Cymru dan feirniadaeth wir a wyr am Gymru y ceir cyfraniad Cymreig hollol i gelfyddyd. Gall y cyfraniad hwnnw fod o safon crefft ar y dechrau, ond buan y cyfyd y safonau i dir celfyddyd fyw. Serch ni, canmol yr arddangosfa nath Wyn Griffith, Cadeirydd Pwyllgor Cymreig Cyngor Celfyddydau Prydain Fawr.
Ond llwyddiant ar brawf Caerffili 1950, yn ôl i'r hen drefn ewn ni yn Llanrwst yn 1951. Dyma weithredu mwyn codi statws yr adran, dyma ni'n gweld pafiliwn celf a chrefft yn cael ei godi am y tro cyntaf, a sefydlu'r Fedal Aur am gelfyddyd gain. Merch oedd yr enillydd cyntaf, yr artist a'r llenor Brenda Chamberlain. Dyma ei gwaith Girl with Siamese Cat. Ond helbilus fi hanes y Fedal Aur yn y blynyddoedd cynnar. Doedd dim gweinyddiaeth ganolog gan yr Eisteddfod yr adeg ni, a chafodd y drefn ddim ei dilyn yn y flwyddyn gynlynol yn Eisteddfod Genedlaethol Aberystwyth 1952. Mae yna ryw sôn na chafodd y trws ei ddychwelyd gan yr enillydd. Ond beth bynnag, penderfynwyd peidio a chynnig y Fedal Aur am gelfyddyd gain i'r anrhydedd cael ei sefydlu yn Llanrwst. Yn y rhestr testunau o dan adran celfyddyd a chrefft, y celfyddydau cain, y cystadleuaeth rhif 123 yn nodi cynhelir arddangosfa arbennig o gerflunwaith a lluniau cyfoes, ceisio dangos y gwaith y gwneir gan y Cymru, a chanarlunwyr a charflunwyr yn gweithio yng Nghymru heddiw. Y tri beirniad, enwau mawr, Eric Newton, yr artist ar beirniad celf, Henry Moore, y cerflunydd, a Lle Richards, yr artist o ddyfnant yr Abertawe. A dyma'r neges ynglyn â gwobre, neu y diffyg gwobre. Ni chynigir na gwobre, na medalau, ond gyfynir i'r arddangoswyr nodi os yw ei gwaith ar werth, a rhoddir pob cyfleistra i'r unigolyn yn ogystal ag ei sefydliadau a chyrff gyhoeddus o bob math brynu'r gweithiau yn yr arddangosfa. Wel, mae'n siŵr y bydd rhai ohonoch chi'n adnabod rhai o enwau'r arddangoswyr. Roedd Brenda Chamberlain yno eto, John Elwyn, Bert Isaac, Arthur G. Ardeli a ymgartrefodd yn Sir Benfro, Esther Granger, ysgrifennydd adran celf gain Caerffili 1950, Kenneth Hancock, Kenneth Ysgol Gelf Abertawe, Friedrich Kuhnekamp, ffwadur o'r Natsied a chyfaill i'r bardd Gwenallt, Heinz Koppel, ffwadur am gartrefodd yn Nowlais a ddylanwadodd ar artistiaid ifanc na. Eric Malthus, Will Roberts, ysbrydolwyd gan ffwadur arall, Joseph Herman, yn stori arall o hwnnw. Claudia Williams, Ian Cuffin Williams, ac Ernest Zaboli, artist ifanc o'r Rhondda, ddath dan ddylanwad Heinz Koppel. Mae'n ddangos bod dylanwad arddangosfa agored Caerffili yn fyw. A mae sylwadau'r beirniad yn ddadlennol. Yn Saesneg eto, bod yr reol iaith wedi sefydlu ers 1950. A surprising number of the artists show that they possess this power to recreate life in their own terms. Those terms, curiously enough, are not quite the same as they would have been in a similar exhibition in England. Whatever may be the reason, medden nhw, gan gyfeirio at ddychymyg a thraddodiad barddol y Cymru, dylanwad artistiaid mynegiannol canolbarth Ewrop, neu gyfuniad o'r elfennau hynny, whatever may be the reason, there are evidences of a more dramatic approach, a more powerful or a more poignant dramaticism than we would expect to find in England. Efallai ta'r hyn sy'n arwyddocaol wrth y cyfeiriad at artistiaid canolbarth Ewrop yw dylanwad a chyfraniad y ffwyduriaid. Yn y catalog hefyd, mae yna restr o gystadlaethau dan gategorïau amrywiol o waith coed a gwaith metal, i grochenwaith a chwiltio ac yn y blaen, ond yn ôl detholwyr yr adrannau hynny, blwyddyn siomedig oedd hi. Wel, dyma adfer y Fedal Aur yn y Rhyl gyda Brenda Chamberlain yn ei hennill yn 1953 am ar eildro, a'r artist ifanc Charles Burton yn cael ei anrhydeddu yn Eisteddfod Fwdlyd Ystrad Gynles y flwyddyn ganlynol 1954. Ond yn Pwllheli 1955, y canmolwyd yr arddangosfa, dyma ni'n gweld anghytundeb ymhlith y beirniad, Macalister Turner,
Charles Tunnicliffe a Cyffin Williams. Ond nhw'n ame a ddylid dyfarnu medal o gwbl. A medden nhw, when it came to the awarding of a medal, the adjudicators decided that owing to the diversity of style, subject, and media, and because of the impossibility of deciding among so much good work, they were quite unable to make an award. They also feel that if a medal is to be awarded, it should in future be used for the encouragement of students only. Wel, doedden nhw ddim yn unfryd. Roedd McAllister Turner yn awyddus I Brenda Chamberlain ennill, gyda ffeintiad y colomennod. Charles Tunnicliffe, wel, oedd e rhwng dau feddwl, unai William Pritchard am Ffermdy, neu D.C. Roberts am Wrth y Ddaear. A Cyffin Williams yn awyddus anrhydeddu Jonah Jones am waith yr ymdrochwyr. Felly, dyma nhw yn galw am ganolwr, ac fe ddaeth H.G. Hugill, M.A. PRCA I radwy a benderfynodd e. Dyma fe'n torri'r ddadl a D.C. Roberts ath â hi y flwyddyn hwnnw. Ond yn ôl â ni Geredigion ac I Aberdâr 1956, John Elwyn enillodd y fedal aur, a falle bod chi wedi sylweddoli, dyw hi byth yn bwrw glaw yng Ngheredigion John Elwyn. Yn ôl Western Mail, roedd arddangosfa Aberdâr ymhlith y rai mwyaf llwyddiannus. This year's lively and colourful exhibition has a noticeable strain of the more prominent Welsh artists who are obviously seizing upon this Eisteddfod gallery as an ideal shop window for their work. A meadow scene by this week's gold medal winner John Elwyn is delightfully evocative of the Welsh countryside. It is a worthy addition to his notable series of Welsh scenes of recent years. Ac artist ymgyrtrefodd yn Aberaeron enillodd y fedal aur yn Llangefni y flwyddyn ganlynol. Dyma fe, George Chapman, yn derbyn ei fedal o flaen y peintiad. Yn cefndir golygfa Merthyr. Roedd e'n dipyn o un am dynnu lluniau golygfeydd yn y cymoedd. Wel, mae'n werth nodi sylw'r Roger Webster ifanc, a oedd ar y prif yn gweithio yn nghyfadran addysg Prifysgol Cymru Aberystwyth. Sylw gyda fe yn yr Einion, The Welsh Anvil, ddiwedd 1958, wedi Eisteddfod Genedlaethol Glinebw I flwyddyn honno, pan enillodd Dennis Short o fedal aur. Mae'n mynnu, nid oes gan Gymru draddodiad yn y celfyddydau gweledol. Wales has no visual tradition in the visual arts. Dyna ddweud mawr. Allwch chi ddychmygu Gwyddel neu Albanwr yn dweud rhywbeth mor carlamus am gelfyddyd I genedl? Beth bynnag. Meddai Roger Webster. Many Welsh artists and critics are ashamed of this lack of a Welsh tradition and invoke ancient Celtic art, Swansea China and Richard Wilson in Wales's favour. The varied artistic expression found in Wales in the past is of considerable interest, but it is futile to attempt to discern it any continuity. As a result, some Welsh artists have turned to the possibility of creating a tradition, and this is perhaps even more ludicrous than refusing to believe that a tradition does not exist. How can a tradition be created overnight as some wish fulfillment? Ac mae'n ymhelaethu drwy sôn am ddestunau peintiadau yn arddangosfeydd diweddar yr Eisteddfod, glowyr a thirweddau mynyddig, ac yn dadlau bod y dewis testun ond yn creu traddodiad arwynebol. Ond o leia mae'n gweld bod lle allweddol gan yr Eisteddfod Genedlaethol gan taw dyma fan cyfarfod Cymru gyfan. Ac yn achos y Pafiliwn Celf a Chrefft, mae'n awgrymu yn ogystal â dangos gwaith gan artistiaid Cymru, y dylai'r adeilad gynnwys arddangosfa gyffredinol o gelfyddyd gyfoes, mwyn i'r Eisteddfodwr weld celfyddyd Gymreig mewn cyd-destun ehangach. Ac mae'n cynnig hefyd gellid cynnal arddangosfa o waith yr artist enillodd y fedal aur y flwyddyn gynt. Erbyn Eisteddfod y Bala 1967, roedd Roger Webster yn cadeirydd ar gyngor celfyddydau Cymru, hynny yw Welsh Arts Council, a oedd yn ymwneud fwy ar adran.
Ac yn rhagau'r catalog arddangosfa fed yn air, oedd yn cynnwys gwaith gan enillwyr y ran trydydd ers 1951, mae Roger Webster yn pwyso a mesur gynt a helynt celf yn yr Eisteddfod. Meddai, cyfnod anodd yn hanes arddangosfa'r Eisteddfod oedd canol 50au. Dywedwyd droeon mae'r prif reswm dros i arlunwyr Cymreig amlwg beidio dangos eu dirluniau yn yr arddangosfa oedd bod medal air yn cael ei roi yn wobr. Dadleuid fod y fedal yn dwyn i fod elfen gystadleuol oedd yn anerbyniol i'r artist proffesiynol. O gynlyniad, penderfynwyd yng Nghaernarfon yn 1959 i beidio â chynnig medal o gwbl. Ond dyma ni nôl yn Eisteddfod Genedlaethol Dyffryn Meilwr, roedd y fedal ar gael unwaith eto, ond mwyn anrhydeddu artist am gyfraniad gwirioneddol i'r celfyddydau, nid ar gyfer gwaith penodol wedi gyflwyno i'w ystyried. Y flwyddyn honno, yn Ros Llanerchigog, anrhydeddwyd Ceri Richards ei hi, Joseph Herman yn Llanelli yn 1962, David Jones yn Abertawe yn 1964, a Merlin Evans yn Aberafan yn 1966. Am ryw reswm, ni chynigwyd y fedal yn Llandudno yn 1963 a ni ddefarnwyd hi o gwbl yn y Drenewydd yn 1965. Ac yn eironig, dyrchafu enillwyr y gorffennol, ni ddefarnwyd y fedal air yn y Bala yn 1967. Oherwydd, yn ôl y detholwyr, John Petts, R.L. Gapper a Douglas Williams, ni chafwyd gwaith y gellid ei ystyried cyflwyno'r anrhydedd iddo. A bu'n rhaid aros hyd 1985 nes ni bod hi'n cael ei chynnig eto. Hynny yw, doedd dim medal ar gael rhwng 1968 a 1984. Ydy hyn wedi digwydd mewn unrhyw adran arall o'r blaen? Gallwch chi ddechmygu'r adran lenyddiaeth yn penderfynu peidio ag anrhydeddu'r awdl gyda chader neu'r bryddest a choron? Erbyn Eisteddfod y Llwch, a sychder mawr haf 1976 yn Aberteifi, gwell neu gwath, roedd yr adran celf a chrefft wedi dod yn drwm dan ddylanwad Cyngor Celfyddydau Cymru. Roedd swyddog o'r enw Peter Jones yn allweddol yn ystod y cyfnod hwn. Y flwyddyn honno cawn enghraifft o'r duedd i osod thema. Osod thema i'r ymgeiswyr ymateb, gwreiddiau bach yn ystradebol efallai. Yr resymeg yn ôl Cyngor y Celfyddydau oedd oherwydd bod yr Eisteddfod Genedlaethol yn dathlu 8 mlynedd, y dylid gwahodd artistiaid i archwilio'r syniad o wreiddiau neu ddechreuad. Gallent pemanent, ymestyn y testun i gynnwys cynrychiolaeth symbolaidd o syniadau megis tarddiadau, gwreiddiau egwyddorion cyntaf fel fennau sylfaenol, patrymau a chyfyn drefnau hanfodol, medden nhw. Ac oedd croeso i beintiadau, cyrflunwaith, darluniau, printio a chrychenwaith. Dyma nhw'n gwahodd artist o frir yngwladol, Victor Pasmo, i ddethol yr arddangosfa dyfarnu gwobrau. Fe ddewisodd 71 darn allan o 282 geisiadau, a theithiodd yr arddangosfa'r ffurflau i Gaerdydd a Bangor wedi'r Eisteddfod. Sôn eto am hwylion 8 yr adran, roedd yn Eirin Jones, yr artist o Aberteifi, yn gydeirydd ar banel sefydlog celf a chrefft yr Eisteddfod am gyfnod. Y pwyllgor sy'n cadw golwg ar gyfeiriad y dyluniant yr adran. Ac yn Eisteddfod Genedlaethol Malwyn 1981 ym Machynlleth, dyma yn Eirin yn ennill brif wobr cystadleuaeth agored Celfyddyd Gain 2 am llun hwn, Ffermwr ei wraig, yn nodweddiadol o'i gymeriadau cefn gwlad. Yn Llambed, 1984, canllawiad dethol yr arddangosfa gelf sy'n dwyn sylw gyn. Gwahoddwyd Richard DeMarco, yr artist a'r hyrwyddwr celf o Gaeredin, Charles Quant, newyddiadurwr y Daily Post ar ran bwrdd Croeso Cymru, a Michael Forte o deulu'r gwestiwyr enwog, oedd yn cadw St George yn Llandudno. Eu job nhw, dewis gwaith ar gyfer gwestai Cymru, hynny dyna oedd thema yr arddangosfa. Cafwyd o ddeiti 600 cynnig yn ystyried, hynny, dyrnau o gelf, a dewiswyd 177 o weithiau i'w harddangos, a chanmolwyd safon y gwaith, a phrynwyd 30 ohonyn nhw gan arian o gronfa arbennig.
Y gwaith sy'n aros yn fy nghof i, o'r arddangosfa, yw portreod gan un Michael John Kelly Llanwnen, Rhys 2000 o'r bridiwr dyfednod Picton Jones yn dal cilog hardd. Dybe ble mae hwnna erbyn hyn. Erbyn Llanbedr Pont Steffan, Llanber, roedd yr Eisteddfod wedi gweld yn dda i benodi swyddog celf a chrefft i gyd-lynu'r arddangosfeydd. Oedd y blwyddyn yn ddiweddarach yn y Rhyl, 1985, dyma weld atgyfodi'r Fedal Aur a sefydlu y Fedal Aur am grefft y dylunio i ddathlu'r rhagoriaeth yn y celfyddydau cymhwysol hefyd. Ond serch hynny, a serch penodi swyddog cyflogedig, ar ei lawr y rath pethau, gyda llai o artistiaid a chrefftwyr yn cyfrannogi a statws yr adran yn Simsan. Yn yr Wyddgrug a Brod Delyn 1991, y thema osodwyd oedd Cymru a'i phobl, bach o ystrydeb eto, ac yn ôl y detholwyr celfyddyd Gain, Muriel Wilson, Mary Lloyd Jones a Tamara Krikorian, meddyn nhw by'r ymateb yn siomedig a chyfran uchel o'r cynigion yn dibynnu ar hen drawiadau'r treftadaeth Geltaidd. Ni theimlai'r panel fod unrhyw un o'r artistiaid yn teilyngu'r Fedal Aur. Gan wybod am ansawdd ac amrediad cerflunwaith yng Nghymru, mae'n drenu mawr gweld mor ychydig yn ymgeisio mewn gwaith 3 dimensiwn. A medde'r detholwyr crefft a dylunio, Peter Cambridge, Gareth Evans a Norman Mickinson, at ei gilydd, grŵp o waith hytrach yn siomedig ar gyfer digwyddiad cenedlaethol o bwys. Yn ein tyb ni, nid yr adlewyrchau safon ac ansawdd creffaeth cyfredol yn Nghymru. Ond dyma ni'n dod at Eisteddfod Aberystwyth 1992, y garreg filltir. Roedd rhywbeth arbennig yn y gwynt yn Aberystwyth ar y pryd. Yn ystod y cyfnod hwnnw sefydlwyd Gweled, Cymdeithas Gymraeg y Celfyddydau Gweledol, Cymdeithas mwyn hybu trafodaeth ynglyn â chelf a hyrwyddo celf, ac roedd ganddi swyddfan y dre. Ac roedd ei sylfaenwyr ymhlith aelodau Pwyllgor Celf a Chrefft Eisteddfod Genedlaethol Aberystwyth. Roedd y pensaer Harry James yn gadeirydd ar hanesydd celf Peter Lord yn is-gadeirydd, a sawl aelod actif arall. Ac erbyn meddwl, roedd aelod eillweddol o Gymdeithas Gweled, un yn Eirin Jones, yn gadeirydd ar banel sefydlog celf a chrefft yr Eisteddfod yn ganolog. Wel, dyma nhw yn penderfynu cael gwared ar osod themau a chotegoriau a sefydlu arddangosfa agored drwyddi draw a threfnu arddangosfa arbennig i gyd redeg â hi. Cafwyd enillwyr teilwng, Siani Rhys James a yn ennill y Fedal Aur am Gelfyddyd Gain a Kevin Burgess yn ennill y Fedal Aur am grefft a dylunio. A chiradwyd arddangosfa arbennig hanes celf a chrefft yn yr Eisteddfod gan Peter Lord a esgorodd ar y gyfrol holl bwysig hon y chwaer ddiwies hanes celf a chrefft yn yr Eisteddfod. A mae Peter Lord wedi gwneud cymwynas mawr a hanes celf yng Nghymru ers hynny. A dyma peth, byddai'n dda gweld hanes Gweled yn cael ei roi ar gof a charw cyn iddo fynd yn anodd. Serch hynny, a diolch i Ceredigion ac Aberystwyth 1992, mae'r adran wedi mynd o nerth i nerth, ac ar lwyddiannau Aberystwyth yma'r Eisteddfod wedi adeiladu gweithgareddau presennol y lle celf. Yn Nhregaron y flwyddyn nesaf, bydd yr Eisteddfod yn gweithredu trefn debyg. Gwahodd 3 arbenigwr, celf Gain, crefft y dylunio a chiradur, gwahodd artistiaid a gwneithurwyr i gynnig 6 delwedd y cais, dethol arddangosfa o blith y ceisiadau, a dyfarnu 2 Fedal Aur, a rhyfannu arddangosfa arbennig yn adlewyrchu ffurf ar ddiwylliant yr ardal. A braf gweld cenhadaeth y lle celf i feithrin y hybu artistiaid ifanc yn dwyn ffrwyth hefyd. A nid yw stori lle Ceredigion yn y lle celf yn dod i ben fyna chwaith. Y lle celf yn hytrach na chelf a chrefft cofiwch. Newidwyd y teitl yn 2005 i adlewyrchu'r hyn oedd i'w ganfod yn y pafiliwn yn well. A pwy ddwedodd nad yw'r sir yn cynhyrchu artistiaid, nad oes traddodiad o'r gweledol ganddi.
Wel, mae hi wrthi'n creu traddodiad. Yn y flwyddyn 1999, sefydlwyd ysgoloriaeth yr artist ifanc, ac ers hynny mae 6 artist o'r sir wedi hennill. Mae nhw'n dod yn eu trioedd. Carwyn Ifans, Castell Newydd Emlyn, ar ochr Sir Aberteifi nawr. Fe aeth ei ymlaen wedyn i ennill y Fedal Aur am gelfyddyd gain ymhlith gwobre eraill. Hynny yw, enillodd yr ysgoloriaeth yn y flwyddyn 2000. Yn y flwyddyn 2001, enillodd Lowri Davies, Aberystwyth, ac aeth hi ymlaen i ennill y Fedal Aur am grefft yr Elunio. 2002, Sarah Fletcher o Aberystwyth. 2014, Sarah Wyn Walker o Benfrincourt, ger Aberystwyth. 2015, Gwenllian Spink o Aberystwyth. A 2015, Gwenllian Llwyd o Dalgarreg. Da ni wedi dod yn bell ers dyddiau ar ddangos cleddyf y Colonel Salisbury. I orffen, hoffwn ddangos ffilm fer gan Gwenllian Llwyd, Llafur Byw. Mae fideo yn gyfrwng cynyddol erbyn hyn gydag artistiaid ifanc. Mae nhw'n codi camera neu ffôn fel oedd eraill yn codi brwsh a phensel. Felly dyma deyrnged yr artist i Ferched Talgarreg a Chlymau Cymdogaeth sy'n tanseilio gosodiadau Roger Webster a'i debyg. Dyma waith sy'n deillio o brofiad a diwylliant yr artist sy'n creu traddodiad o'r newydd. Pan oedd Owain yn 4 mis, gaethon ni wybod gyda'r meddygon bod nam ar ymennydd Owain. Pan glywodd y cymdogion, y gymdogaeth am hyn, ond nhw'n teimlo'n drist iawn a teimlo hoffen nhw'n gwneud rhywbeth i helpu. Oedden ni gyd yn teimlo mor sobor o ddwys ynglyn â y newyddion gaethon ni 3 blynedd i nawr, ynglyn â plentyn Cennig Enfa sy'n un Owain bach ynde. Ac oedden ni gyd yn teimlo ac yn sy'n byd allan ni'n wneud yn rhywun yn ofnadw yn teimlo mor freintiedig ac mewn ffordd mae sobor o falch yn bod ni ddim yn yr un math o sefyllfa. Ac y lleia allwn ni wneud oedd tynnu y math o ddiflastod ddydd i ddydd sydd yn cwmpo ar wragedd tu y smwddio ar golchi llestri, ar golchi llawr y gegin ac yn y blaen. Mae hwnna'r math o faich fedra rhywun ymgymryd ag o, ac felly o rhyddhau enfus o'r math yma o faich. Dwi'n credu bod y wragedd yn cynnig gwasanaeth sydd yn birwerthfawr. Mae yna 15 o wragedd ar y rota nawr. A mae hwnna wedi helpu fi fi'n credu. Wedi helpu lot o hwnna i, achos mae'r holl garedigrwydd yma yn cael ei ddangos yn syth i ni fel teulu. A dwi'n credu bod hwnna wedi dyrchafu chi a bod yn help i dod i deleri ar broblem. Fi oedd ma bore ddo, be nes i bore ddo ddes i mewn. Paned, mae'n enfi straight away, mae hwnna'n bwysig. Paned, a wedyn nes i smwddio. A mae dy fi fasgedyd mowr getre, heb i wneud dros wythnos, a fes i smwddio, hynny'n am i wawr. I olchus i'r llawr, a oedd crwt bach blwydd a hanner yn y bath dy Owain, fes i lan fyny, a helpu gyda'r cino a mynd getre. Na'n beth nes i wneud bore ddo, a rhywbeth rhywun peth i ni gyd i wneud. Neu
helpu gyda Owain os fydd yn fus eisiau rhyw help i wisgo fe neu rhoi bach o fwyd iddo fe neu chwarae gyda gamsbel fach. Rhywbeth fel yna. Beth o ddydd i ddydd sy'n helpu Angus fi'n gyda'n fawr iawn. Felly, a gallai dyn i wneud gyda 3 blentyn iach yn dyfe, oedd wedi helpu gyda Owain yn dyfe. Mae cyflwr Owain wedi gweithygu yn ystod y misoedd bethau, a mae bwyd o bethau mynd yn faich yr enfus, so mae'n falch. O gael cwmni ar fynd i siarad a fi'n credu, heblaw wneud gwaith ti. Ydym. Gath Enfys byst yn ystod y geia dwtha, a nath i ffwno fi ofyn allan i edrych ar ôl Owain oherwydd bod y tŷ yn o'r gyda'i. So fi oedd Owain gyda fi am 2 awr, nes i roi bwyd iddo fe, a cadw e'n gynnes, dy fe. Ar y dechrau, o'n i'n teimlo eitha gysurus gyda e, ond fel mae cyflwr Owain yn gweithygu, dwi'n licio cael cwmni oherwydd sbeidsau rhedeg i hôl Enfys neu rhywbeth. Be ni gallu'r, un o'n i gallu mynd, yn dy fe. Wedi sleiso. Mae hwnna'n arch. Mae nifer ohonoch chi wedi dweud nawr yn barod lle bod Owain yn gweithygu ar hyn o bryd, bod y cyflwr yn gweithygu. Beth sy'n mynd drw'ch meddyliau chi o fod yn gweld hynna yn digwydd o'ch flaen chi? Wel, i ni wedi sylweddoli os amser o'n mae'n gweithygu mae e'n neud. I wneud Owain mor esmwyth a sy'n bosib a i gynnal Cenne Enfys gymaint ag allwn ni. Dyna'n rôl ni. Dyna lle ni'n gweld yn rôl ni. Fel wedi rhywun y blaen, mae i ni fel antis i Owain. I ni'n gwybod ys amser bod e'n dirywio, ynddo fe. Ond mi fydd yn ergyd, fydd yr ardal hefyd. Wel, yn bersonol, dwi'n meddwl am y beth. Chi'n dod lawr fan hyn a chi'n cario fynd o ddydd i ddydd. Na'r unig ffordd fi'n credu, jyst ynglyn dod a gweld o reit, felly mae 3 mis, felly mae 6 mis. Bydd yr ysbryd yn cwmpo fi'n credu. O ddydd i ddydd mae'n mynd. Chi'n dod gyda Gwen a chi'n nhw'n gatre gyda Gwen. Mae mor simple yna. Gall di ni wneud i'w helpu mewn cymdeithas fach yn yma pawb yn abod i gilydd yn dyfe. Wel, oeddi, yn beth naturiol i wneud yn dyfe. A os neb yn meddwl dwywaith am wneud yn dyfe. A ni ddim yn disgwyl dim sylw o'r cywain na dim yn dyfe. Cymod dod fan hyn a wneud yn dyletswydd yn dyfe. Da ni'n ifanc. Does gennym ni ddim yr un ofn o rhyw fath o anfantais meddwl. Dyw'r un tabw ddim yn perthyn i'r peth. Mi yda ni'n agored iawn ynglyn â'r peth. Wyt ti wedi bod yn siarad efo'r rhai o'r gwragedd ynglyn â marwolaeth Owain yn y bôn, heb ddefnyddio'r geiriau. Da ni wedi cael rhyw fath o nerth trwelus i wynebu marwolaeth plentyn bach. Doedd yr math o beth o'n i'n gyndyn iawn ac yn anfodlon iawn i godi efo Enfys. Ond nawr ar ôl iddi hi fod yn tu Helen ac wedi cael y math o ras mae hi wedi cael o'r fan honno. Da ni yn gallu trafod marwolaeth Owain a yr hyn sydd yn anochel fel ti'n dweud yna. A dwi'n credu bod yr math o'r ergyd a ysgytwad ydy hwnna i ni yn bersonol fel mama, fel gwragedd, fel pobl ar y ddaear yma wedi bod o fydd mawr. Tra fyddai byw, fyddai'n falch mod i wedi nabod Owain.